Şeye girsene. À toutes et à tous, je tiens tout d'abord à remercier chaleureusement M. Patrick Haddad, maire de Sarcelles, pour son soutien précieux et sa réactivité qui ont rendu possible l'organisation de cet événement dans un délai aussi court. Je remercie également notre député, M. Carlos Martins Milambo, pour sa présence aujourd'hui, ainsi que notre député, je crois qu'il n'est pas là, Romain Escalazi, excusez-moi, député de Val d'Oise, à M. Tony Fidal, représentant la mairie d'Argenteuil et amis fidèles pour leur soutien indéfectible. Un grand merci à M. Daniel Auguste, représentant la mairie de Vigny-Elbeuf, ami de longue date, pour son soutien constant. Nous sommes ici pour exprimer notre solidarité envers les Alévis et toutes les minorités de Syrie qui subissent actuellement oppression et persécution sous le nouveau régime syrien. Ce rassemblement témoigne de notre engagement collectif à ne pas rester silencieux face à ces injustices et à soutenir ces communautés vulnérables. Nous commençons ce moment de solidarité avec le dépôt de germes. On ne va pas déposer un germe par association. Aujourd'hui, il y a 8 associations présentes. Il va y avoir un dépôt de germes pour toutes les associations. Donc, je vais appeler les présidents de chaque association. Hassan Bachir du Centre culturel des Alévis de Paris, culturel des Alévis de Saadet Yurel de l'association Habesh Paris, Ali Buzel de l'association Laquet Creil, Zeliha Yıldız de l'association Pazen, Julia Aksoy de l'Union des entrepreneurs franco-kurdes. Une minute de silence en hommage à tous les victimes en Syrie.
Sabakavat. Erenler gerçek. Ya hak. Ya Muhammed. Çere Hüseyin Fahri Şer Hükümeti İran bir orası Kuşadı Meydan ve yapılan kabul ya. Gerçek erenlerin demine devrana hü. Uyandırdığımız bir çere adilliğimizin birliğimizin nişan olsun. Birimizin geleceği bektaşı bellidir ya. Bilimden gidilmeyen yolu sonu karanlıktır. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Erenler, canlar, dostlar. Bizler birlikte olmadığımız sürece, bir arada olmadığımız sürece, güçlü sıkıntı olmadığımız sürece dünyanın neresinde olursa olsun katliamlara maruz kalmak zorundayız. Bunun için de sizlerden bütün kurumların bir araya gelmesi, güç birliği yapması ve bütün zulümlere, savaşlara karşı olmak için el ele el hakka diyerek bir arada olalım. Aşk-ı niyazlar, hizmetiniz kabul olsun. Allah'a eyvallah. Monsieur Carlos Martins Villambeau, député du Val d'Oise. Monsieur Romain Esquinazi, député du Val d'Oise. Monsieur Patrick Haddad, maire de Sarcelles. Monsieur Tony Fidan, adjoint au maire d'Arneville. Monsieur Daniel Auguste, adjoint au maire de Villers-Levée. Mesdames et messieurs les présidents et représentants des centres culturels à Lévis, mesdames et messieurs, merci à vous toutes et tous pour votre présence aujourd'hui. Nous sommes réunis ici dans un esprit de solidarité et d'humanité pour donner une voix à ceux qui n'en ont plus, pour dénoncer l'injustice et les massacres et pour revendiquer l'égalité des droits ainsi que la dignité pour tous. Depuis plus d'une décennie, la Syrie est le théâtre d'une tragédie humaine. Ce conflit, alimenté par des intérêts géopolitiques et des calculs économiques, a brisé des vies, détruit des communautés et plongé tout un pays dans le chaos. Ce ne sont pas seulement des chiffres que nous évoquons ici, mais des êtres humains. Immenses. Les Alévis, persécutés en raison de leur foi et pris pour cible par des groupes extrémistes. Les Kurdes, qui luttent pour préserver leur identité culturelle, dont les églises sont détruites et les villages vidés. Les Druzes, les Yézidis et bien d'autres communautés, victimes d'un génocide silencieux qui menace leur existence même. Ce qui se passe en Syrie ne peut être réduit à un simple conflit civil. Il s'agit d'un effacement méthodique et brutal de la diversité culturelle. La destruction des lieux de culte en Syrie sont des actes intolérables. Nous, les centres culturels à Lévis de Paris, d'Arneville, de Dreux, de Varennes, d'Essonne, ainsi que les associations Abèche Paris, Naké Crey, PASEM et UEFK, lançons un appel à l'unité et à l'action. Nous demandons la protection immédiate des minorités syriennes par la communauté internationale. Nous exigeons la fin de toute intervention étrangère opportuniste, qu'elle soit motivée par des intérêts économiques ou géopolitiques. Nous appelons à un processus de paix inclusif, garantissant la vie, la dignité et les droits fondamentaux de toutes les communautés en Syrie. Nous demandons la reconnaissance officielle des crimes de guerre et des crimes contre l'humanité perpétrés en Syrie. Mesdames et messieurs, nous sommes ici pour envoyer un message clair. Les peuples persécutés de Syrie ne sont pas seuls. Votre douleur est la nôtre. Votre lutte, la nôtre. Nous restons à vos côtés et nous continuerons à nous battre pour un monde où la justice et l'égalité triomphent. Au gouvernement. Sayın Carlos Martins Villambeau, Val d'Oise Milletvekili. Sayın Romain Esquinazi, Val d'Oise Milletvekili. Sayın Patrick Haddad, Sarcelles Belediye Başkanı. Sayın Tony Fidan, Arnavut Belediye Başkan Yardımcısı. Sayın Daniel Auguste, Villers-Levée Başkan Yardımcısı. Sayın Alevi Kültür Merkezleri Başkanları ve temsilcileri. Sayın canlar, bugün burada
Suriye'de sesi kesilmiş milyonlar için ses olmak üzere toplandık. Adaletsizliği ve katliamları kınamak ve herkes için eşit haklar ile insan onurunu savunmak amacıyla dayanışma ve insanlık adına bir araya geldik. 10 yılı aşkın bir süredir Suriye halkı tarihimizin en büyük insani trajedilerinden birini yaşıyor. Bu trajedi sadece bir savaş değil. Bu trajedinin kökenlerini anlamak için Büyük Orta Doğu Projesi'nin incelenmesi gerekiyor. Bu geniş, çaplı jeopolitik ve siyasi bir girişimdir. 2010 yılında Arap Baharı ile başlayan bu proje önce Tunus, Libya, Mısır, Bahreyn, Ürdün gibi ülkeleri siyasi dönüşümlere yol açarken Suriye'yi kanlı bir kaosun içine sürüklemiştir. Bu süreçte Selefi gruplar desteklenmiş ve ülke yıllarca şiddet ve acıya mahkum edilmiştir. Bu projenin bir parçası olarak emperyalist güçler ve yerel müttefikleri terörist yapılarını desteklemiş, Suriye'deki büyük bir yıkıma neden olmuştur. Hayat, Tahrir el-Şam gibi grupların ülkenin neredeyse %70'ini kontrol altına alınarak yerel halkı tehdit ve baskı altında yaşamaya zorlamışlardır. Bunlardan değil, insanlardan bahsediyoruz. Kaybolan aileler, geleceği ellerinden alınan çocuklar ve yok olan topluluklar. Büyük bir baskı altında olan etnik ve dini azınlıklara dikkat çekmek istiyoruz. İnançları nedeniyle zulme uğrayan ve radikal grupları hedefi olan Aleviler. Düşmanca bir ortamda kültürel ve siyasi kimlikleri korumak için mücadele eden Kürtler. Binlerce yıldır Suriye'de varlık gösteren, kiliseleri yıkılan ve köyleri basılan Keldaniler, Dürziler, Ezidiler ve daha birçok toplum. Sessiz bir soykırımı hedefi olan bu insanlar varoluşlarını tehdit eden bir tehlike altındalar. Suriye'de yaşanan basit bir iç savaş olarak görülemez. Bu Orta Doğu'nun ruhu olan kültürel ve dini çeşitliliği sistematik ve acımasız bir şekilde silinmesidir. Çoğu zaman yabancı çıkarlar tarafından desteklenen radikal grupların organize ettiği bu soykırım yalnızca hayatları değil, aynı zamanda kültürel ve manevi mirasları da yok ettiği amaçlanmaktadır. Canlar, Suriye'deki katliamlar, baskı ve zulümler bir insanlık suçudur. Bu sessiz soykırıma karşı sessiz kalamayız. Sessizlik suç ortalıktır. Suriye'de yaşananlar bir insanlık dramıdır ve buna karşı durmak hepimizin görevidir. Bizler Paris, Arnavut, Duru, Valen, Eson, Alevi kültür merkezleri ile Habeş-Paris, Naked-Krey, Hazem ve şu taleplerde bulunduk. Suriye'deki tüm azınlıkların hayatlarını ve haklarını uluslararası topluluğun tarafından korunması, ekonomik ve jeopolitik çıkmalar adına yapılan dış müdahalelerin son bulması, herkesin eşit haklara yaşayabileceği kapsayıcı bir barış sürecinin acilen başlatılması, işlenen savaş suçlarının ve insanlık suçlarının resmen tanınması. Sayın canlar, burada güçlü bir mesaj göndermek istiyoruz. Suriye halkı yalnız değildir. Acıları bizim acımız, mücadeleleri bizim mücadelemiz. Ne kadar sürerse sürsün onların yanında duracağız. Hükümetlere ve uluslararası kuruluşlara şu çağrıyı yapıyoruz. Artık boş sözlere yer yok. Boş sözlerin zamanı sona erdi. Somut adımlar atılmalı ve bu trajedi sonlandırmalı. Halkların eşitliği ve kardeşliği yaşasın. Suriye için barış ve adalet yaşasın. Tüm insanlığı olan inancımızla. Messieurs les membres du conseil municipal d'Arnoville et de Lielbel, M. Tony Fidan et Daniel Auguste, Mesdames, Messieurs les présidents de l'association, Mesdames, de Sarcelles, Mesdames, Messieurs les représentants des communes de Lielbel, d'Arnoville, Mesdames les conseillers départementales, Mesdames, Messieurs les élus, Mesdames, Messieurs les représentants d'associations. Je suis un démocrate et un républicain, et quand un démocrate et un républicain apprend la nouvelle de la chute d'un dictateur sanguinaire, on a spontanément tendance à se réjouir. Un dictateur qui a assassiné sa population, un dictateur qui a hérité son pouvoir total et personnel de son père, un dictateur qui finançait son régime, on le sait aujourd'hui, par le trafic de drogue international.
Messieurs les députés, Madame la conseillère départementale, Mesdames et Messieurs les adjoints au maire et les élus municipaux, Mesdames et Messieurs les présidents-présidentes d'associations franco-kurdes, chers amis de la communauté Alevi. Nous sommes réunis aujourd'hui parce qu'il y a urgence. Urgence à interpeller et mobiliser la communauté internationale. Hoşgörüden, birliğimizden ve beraberliğimizden ayırmaya, Hızır cümle canların yar ve yardımcısı ola, insanlık tarihi boyunca Kalübela'dan Kerbela'ya, Kerbela'dan günümüze kadar kaybettiğimiz canların ruhları şad ola, Cenab-ı Hak bizleri kazalardan, belalardan, felaketlerden, afetlerden koruya, saklaya, bekleye, dil bizden olan nefes, Şah-ı Şehidi Kerbela'dan ola, Nur-u Nebi, Kerem-i Ali, Gülbengi Seyit Muhammed, Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçeğin demine devranına hü, ya Hak, ya Muhammed, ya Şah-ı Merdan Ali. Eyvallah. Bonjour. Ça va? Ça va. Merci.